Allinchamusqas kachunku pichu chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi aparimusaykichis kay takiy runa Tatanka nisqata imarayku kay suscriptor Camilo Reyes nisqa mañarimun uk takiy kay takiy runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman pichus riqsin kay takiy runata qhelqarimuchun tukuy yachasqankuta chayman hina yachasun imaynatachus kawsakun kay takiyniwan kay llank'anniwan. Hinallatataq qankunata mañaykichisman qhawarinaykichispi kay canal chay chhika videos karisan tukuy laya generospi. Hinallatataq mañamunkichisman qankuna ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munankichis noqa apamunaypaq chayman hina astawan takiy runas riqsisun. Kunan rimarisa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a la artista Tatanka, a petición del suscriptor Camilo Reyes. Por él vamos a escuchar una de sus canciones de esta artista. También comentar a todos ustedes que yo no la conozco, a esta artista, es la primera vez que voy a ver y escuchar una de sus canciones y espero que ustedes también, si conocen, comenten en la caja de comentarios. Así vamos a ir conociendo un poquito más de la vida artística de Tatanka. Bueno, sin más que decir, vamos a escuchar la canción Liolai Aleluya. En quechua sería lo mismo, porque no sé qué es lo que quiere decir, así es que vamos a empezar a escuchar y ver, y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina tukuy yachasqaykichista qhelqarimuychis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay takiy. Empezamos a ver una hermosa mujer. No sé de qué cultura, pero vamos a ir descubriendo viendo las imágenes. Qhawarina sipaj warmita ñapis rikhurimushan sumaq p'achayuq. Chayman hina riqsisun maymantachus pay. Hermoso paisaje, pero también decir que hace frío, ¿no? Kay rikushanchis rit'ita chirimusan, ¿eh? Ya me pongo a imaginar cosas, pero al mismo tiempo decir Tatanka, que es la artista, nos empieza a enseñar costumbres ancestrales, como hacer el juego con un palo, ¿no? Y al mismo tiempo decir, si no es que me equivoque la artista, pues sería de la cultura ancestrales de Norteamérica, como pueden ser los apaches, los cherokees, los sioux, cheyennes, tantas culturas, los pies negros. Hay muchas culturas, yo no sé mucha, no sé mucho de la historia, pero también sé algunos nombres como los navajos, y también habían otros pueblos que eran poblaciones pequeñas como otras grandes. Pero decir que el instrumento quena nos une casi a todas las culturas porque empieza con ese instrumento. Y ya mi corazoncito empieza a latir fuerte porque a mí me gusta este tipo de canciones por la forma en Cómo llega a mi corazón. Al mismo tiempo, ya me imagino muchas cosas como los pueblos, cómo vivían y tantas otras cosas. Noqa nini llajta masis, kay rikusanchis kay warmi noqa niyman kanman kay chincha suyu nisqamanta. Chayman hina pay rikuchimusan imaynatachus k'aspiwan lawrayta rikhurichij, imarayku chirimusan chayraykus pay yacharichimusan imaynatachus ruwakuj unay. Chayman hina noqa nini ñawpaqa kaj askha culturas, kaj apaches, sioux, cheroquis, cheyennes, yanachakis, chay chhika yawar ayllus kaj kanku. Chayman hina noqa nini ichapis qankuna astawan yachankichis. Uyarinallapuniya ima nispachus takenqa chantapis nillanitaj kay quena waqachimun chayqa kay tukuy kay pachapi quenata riqsinku, waj sutisniyuq riqsinku. Kunan uyarina. Es como decir, esta canción es de danza. Es como los antiguos en todas las culturas se ponían a bailar. Yo creo que es una canción muy emotiva, de alegría, no sé, pienso eso, no sé ustedes. Noqa nini llajta masis, kay takiy kanman tusunapaj imaynatachus unay lawrayta k'anchachej kanku, muyuspa tusuj kanku, kusikuspa ichapis atipaj kanku wayk'anakupi, ichapis mikhuna askha kaj, may yachanichu. Chayman hina t'ukusqayni nimusaykichis, kunan uyarinallapuniya. Preciosidad, ¿eh? También decir que en todas las culturas de Sudamérica, como los miltecas, los toltecas, los mayas, los incas, como se puede decir también, habían chivalas, incas, mapuches, tantas otras culturas que existen en nuestros países, también tienen un baile. Aunque no me crean, tienen un baile, como este baile. Y al mismo tiempo decir que todas las culturas ancestrales tienen una conexión, porque son humanos, que su origen ya saben, es África, que de ahí han salido para todas partes de este planeta. Tenemos costumbres similares, vestimentas similares, canciones que nos llega al corazón sin ser de esa cultura, como esta canción. Espero que ustedes lo sepan oír y disfrutar como yo lo estoy haciendo. Yo ya me imagino bailando allí Al lado del juego. No sé, es una conexión con la Pacha también. Noqa nini llajta masis kay niyman Qollasuyupi kikin kaj culturas kaj kanku mixtecas, toltecas, incas, chimúes, mapuches, tobas, chay chhika culturas mana q'allituntachu uqharimushan astawan askha tiyan. Paykunapis kikillantataq tusunku imaynatachus kay chincha suyupi tusunku runamasinchis kikinta kay Qolla suyupi tusullankutaq. Chayman hina noqanchis wawqi hinas kay pachapi rikhurimurqanchis kay suyu África chay ladomanta. Chay ladoman hamurqanku tukuy kay pachaman t'akanaqakurqanku runas chayman hina maypichus chayan chaypitaq yawar ayllusninku rikhurichimurqanku. Chaymantataq takiy, tusuy, tukuy ima. Chayman hina noqa nini qhawarinaykichis tiyan wakinkuna p'achas kikin, wakinkuna mikhunas kikin, tusuykuna. Chayman hina wawqi hinas yuyarinanchis tiyan imaynatachus kay takiyninwan tusurimusan kay warmi. Chantapis nini noqanchisqa kusisqa kananchis tiyan imarayku kawsasanchisraq imaynatachus culturanchis kunankama mirasan mana chinkasanchu. Y kunan uyarina. Al mismo tiempo decir que hay un misticismo, ¿no? En las imágenes, en el baile, en todo eso. No sé, es una forma de conexión, de ser libre, de poder hacer todo lo que podemos construir en esta vida, que es paz. No sé, eso es lo que me transmite esta canción. Noqa nini llajtamasis, kay taki manapis kay pachapi kanchisman hina, imarayku kusiywan uyarini. Chayman hina noqa nini, ichapis noqanchis tusunchis kusiywan qhawarispa hanaq pachata, hunt'ataq karisan ch'askas qhawarimusawanchis. Chayman hina noqa nini, ichapis kacharisqas hina kay pachapi kanchis, noqanchistaq watasqas hina kawsanchis. Kacharikuna tiyan kusikunapaq. Y kunan uyarina. Si se dan cuenta, madre e hija, ¿no? Van aprendiendo cosas, pero la madre va enseñándole cosas nuevas para que su hija le vaya bien. Quizás se va de casa, se va de su pueblo, como se puede decir, se va, pero la madre le va dando consejos de cómo tiene que seguir su camino. Asimismo, deberíamos aprender nosotros de nuestros ancestros todo lo que nos enseñan. Lamentablemente, yo muy poco he vivido con mis abuelos, lo poco que me han enseñado, pues lo tengo guardado dentro de mí. Espero que ustedes aprovechen si tienen sus abuelos, porque ellos tienen historias grandes, enseñanzas grandes de las cuales ustedes pueden aprender. Noqa nini llaqtamas chay maman wawanta nin, rikuchin imaynatachus ruwanan tiyan, imatachus ñanninpi chikllanan tiyan, tukuy ima yachachishin. Chayman hinataq uj marq'ariyqun, ichapis ripunqa wasinmanta waj suyuman, ma yachanchikchu. Chayman hina noqa nini, ichapis qankuna hatun tataykichis, hatun mamaykichis kawsashankuraq. Chayman yachaqanaykichis tiyan tukuy imata, imaynatachus paykuna kawsakuq kanku unay, chayman hina qankuna sumaq kawsay ñawpaqman apanaykichispaq. Noqaqa tataywan mamaywan uchkhitallata, hatun tataywan hatun mama uchkhitalla kawsakurqani. Chayman hina imatachus yachachiwan noqa hap'ikurqani kay sunquyki sunquy ukhupi karisan yachaqasqay umaypitaq. Chayman hina noqa kunankama sumaq kawsayta apani. Kunan qhawarina imapichus tukukunqa. Bueno, así se acaba la canción. Es una historia final, con final feliz, mejor dicho, porque vemos a una pareja realizar quizás su rito de matrimonio, no lo sé. Según lo que yo veo, he ido expresando mis sentimientos. Espero que ustedes también lo hagan de la misma forma. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarinchis imaynatachus tukukun kay taki, chayman hina ichapis warmi riporqa sawarakuytawan waj suyuman chayraykus maman marq'arerqa. Ma yachanichu qankuna ichapis yachankichis chay astawan qhelqarimuychis chayman hina yachasaq. Kunan saqesaq linta maypichus qhawarishanchis kay video qankuna rinaykichispaq qhawarimunaykichispaq chayman hina qankunaman chaskikuy munankichis chay chaskikuychis qhipakuy munaspa chay qhipakuychis chay canalpi. Kaykamalla kachun llaqtamasis, allin pachi, ñañas, wawqipanakunas, waj videopi tinkusun. Gente, como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este video, para que ustedes vayan a visitar ese canal, depende ya de ustedes si quieren suscribirse. Hasta aquí, hasta otro video, gente.